Тахана вовшахкхетар бахьана вайна ма-хаъара польский, белорусский границехьа баьӀнаша нохчий махкахой бу вай хьабаьхкина сех ца бовлуша, берашцаний, зударшцаний, зударий, бераша дуккха нах бу тӀаккха. Цигахь лаьтташ сех ца бовлуш. И йоккха проблема ю, и таханлерчу дийнахь вайна ма-гарра гуьйре ю, шеллуша ю. И тӀаккха вай кхузахь Ӏаш болу нохчий цхьа жимма вовшахкхетта, хӀокхузахь польский посольство хьалха, кхаьрга ала а волуша, и ситуаци цигахь йолу дӀа а йовзуьйтуша, иштта вовшахкхетта ду вай кхуза. ТӀаккха цхьа жимма и кризис цаьрга цхьа накъосталла далур дацара техьа, иза вай мухьажарш сех болу, дагахь болу, хьабаьхкина болу, царна гӀо далур дацара техьа аьлла, иштта накъосталла хир дацара техьа цунах аьлла, иштта вовшахкхетта лаьтташ ду вай, хӀинца кхуза араваьлла, польский консул вара хьавеана, цуьнцаний мелла къамел хили, тӀаккха вай ситуаци иштта дӀа а йийци, вай цигахь долу хьал, кхузахь Венехь вай лелош дерг, тӀаккха вай мичара ду, хӀун ду, мила ду, вай кхузахь дийна дуй, нохчий дуй дӀа а хоуьйтуша, юха хӀокхуза цаьрга дӀаелла обращени ю вай. ХӀара обращени оьрсийн маттахь яздина ю, мелла цхьа нохчийн маттахь яздича уьш кхетар боцу дела. ТӀаккха вай, ас и йоьшур яра хӀинца вайна массарна дӀайовзийта, хӀетте-ветте дӀаелла яла иза. Вайн массарна ма хаъара, тахана Брестехь вай махкара арабевлла мухӀажарш бу. Тахана вай цӀахь Нохчийн махкахь вай ма-дийццара, вайна ма-хеззара делахьара, уьш шайн цӀахь хир бара, уьш Брестехь боцуш. ТӀаккха тахана иштта оцу хӀуманна сингаттам болуш, Австрехь, Венехь иштта арадевлла ду вай. Тахана яздина иштта, цхьацца кехаташ ю делла вай кхера посольство. Дехар дара-кх Европехь мел болу нохчашка, нохчий иштта мухӀажарий и бала тӀе а лаьцна, оцу балан ойла а йина, ара а ваьлла, шайга далучул иштта гӀо, накъосталла дича. Кхин хӀумма а дацара цига накъосталла дан, араваьлла цо цхьа сахьт, ши сахьт хан яйча. Царна цунах цхьа пайда хила там бара-кх. Иштта вайна сатуьйсур ду-кх вай тахана, польский Ӏедало иштта вай бина дехаршца, шаьш тӀелаьцна хьаэцна долу кехатна иштта цхьа пайдехь жоп хир ду аьлла вай махкошна.